ukwanda kobubi nokuthasa umthetho iBhayibheli lithi bazophola ekuthandweni. Abantu bazamlahla uThixo bazojika. Ngoba bajika ngezizathu zabo ezingafaniyo, but the spirit of Antichrist sizawucinezela ngamandla kuba asifuni namnye umuntu ovuma ukuba uYesu uyinkosi kuba yena uzazimisa endaweni yakhe. Ininzi into ezawuvela from now on, izinto ezizakwenzeka, i-events ezizakwenzeka zininzi kakhulu, zikhawulelana nokumiswa kukaMkhosi Kristu nokubuya kukaYesu. Ngoku ibandla kufuneka lifundiswe more than ukushumayela, because uba awunazi ngqambo, you will not make it. If ume ngenkqubo yenkonzo nezinto zecawa, awumanga ngezwi likaThixo nangomoya oyingcwele, you will not make it. Because kuzistorm esikhulu esizawukhukhula side ngendlela iBhayibheli esibeka ngayo, sizokhukhula side sikhukhule naba abanyuliweyo. Kufuneka abantu batreyinwe kakhulu, bomelele engqondweni, bakwazi ukumelana noThixo, bangakhonzi ngee-emotions nangesimo, bamkhonze uThixo ngokuba bemazi. So kakhulu kuzawufundiswa, imfundiso ephile kwazi usigcina. Kuzawuvela kakhulu nee-false prophets, kuzawuvela kakhulu nezimangaliso ezizakwenziwa nguLucifer, imiqondiso emikhulu izawuvela, ukhukhuleke ke naba bathe banyulwa. Ngokuba ume ngamasiko ecawa nangeento zecawa, izohamba ziphele zoncedwa yinto nayo, into yamkelene, into ibambileyo oyaziyo, zawume entweni ozifundisiweyo. Abantu funeka basuke ngokulweleni icawa neentuku zecawa, bakhule. Ngiyayithanda le ndawo sifunde kuyo, ithi nina nizelwe nje ngokutsha. Andiyazi uba itsho laa ndawo xa iqala, mali belifundela phaa ekuqaleni. Funda laa ndawo uqale kuyo ngqa. Hlala phantsi. Yes. Makabongwe uThixo, Sihamba uyise sonke. weNkosi yethu uYesu Kristu, othe ngokobulili benceba yakhe asizala ngokutsha. So umntana xa ezelwe awuzalwa sonendevu, kuba uYesu. Zange uYesu ngoku emthixo azalwe semdala exhele. Kufuneka ezihambile zonke istages esizozihamba ebomini. So nathi sizelwe ngokutsha, makabongwe uThixo sizelwe. Into ezawusinceda njengomntana ezelwe ngumntana okhulayo. Funeka umntana akhule. iBhayibheli lithi uYesu wakhula ebulumkweni, wakhula ngomzimba. Uyabona apha le nto is like iqada elento indlela adalwe ngayo njengeqanda. Ndazi uyabonakala umntu bendingazoshumayela because bekusizithatha ingcesha. Ngoku afuneka ndihlanganise phofu umoya ongcwele undiphile imessage, undiphile uyathetha, undiphile ekuseni. Akamlalisi uThixo umntu wakho, uyamnika umyalezo. Ndanawo ke. So xa ngafika uthatha ingcesha, ndiya kule nto uThixo bendikhangeleni ipeni, uba uyandidlalela uThixo i-TV into mandizoyithetha nendlela mandiyithethe ngayo nendlela mandiyenze ngayo. So njengoba kuthethwa phaa ngokuzalwa, impilo yomntu njengeqanda. Uyabona iqanda inalaa ndawo lapha ngaphandle elingathi liqokophe, imele laa ndawo ibhodi yomntu, umzimba womntu, a body which is ngokwezibhalo it's a temple. So njengobuhle lapho wena you are like an earth, you have a body, you are living inside the body. Iqanda linezinto ezinalo phaa phakathi. Ikhona le kuthiwa iyelo, yaba yiyoku na, ya iyelo ikhona ipha phakathi. Ikhona le elapha ngaphandle engathi mhlophe yona. So lena imele i-temple, iyazalwa umuntu ngokomzimba, azalwe umuntu emncinane, and then sibe nendawo elapha phakathi nemhlophe. Niyayibona laa ndawo imhlophe imele
isoul yomuntu, umphefumulo. Sifundise ukuthi umphefumulo wenziwa izinto ezithathu, wenziwa mind, wenziwa will, wenziwa heart or emotions. Njengolapho une-emotions, unemvakalelo, uwe lowo, unengqondo njengolapha nje. And then une-will, ulapha ngenxa ye-will yakho, akhange uforswe. Now njengoba ezelwe umuntu ngokutsha noYesu wazalwa ephakathi wakhula. Neqanda liqali ngokuvela libe njengokuba likhona. Xa ungalifumana lingekala ikhala bengathi plastic line-plastic but liyadevelopha liyephuma into engabiqwela. Kunjalo ubomi funeka uyikholwa likhule lide lifikelele ekwazi